איך ווייס זאגן א ווארט, ס'שטייט עפעס אין די ביאורים פון גרענעם, ס'איז געווען, מסתמא ווייסט מען דעם נאמען גרענעם, כ'ווייס נישט, ס'איז געווען א איד וואס האט געהייסן ר' שמואל גרונם עסטערמאן, ער איז געווען דער ערשטער אין ליובאוויטש, ער איז געווען א משפיע אין ליובאוויטש, דאס איז א משפיע אין ליובאוויטש, ער איז געווען ווען ווען מ'האט געעפנט די ישיבת תומכי תמימים האט מען גענומען צוויי משפיעים, מ'האט גענומען, איינער איז געווען א איד וואס האט געהייסן הענדל, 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 ווי האט ער געהייסן? הענדל קוגל, און דערנאך איז געווען גרונם עסטערמאן, שמואל גרונם עסטערמאן, איז אסאך מאל ווען מ'זעט הרש"ג, הרש"ג מיינט גרונם, איז ער געווען א בעל שמועה, איך מיין אז איך ווייס דאך די תלמידים פון לובאוויטש דערציילן מעשות, אסאך איז געבויט אויף וואס גרונם האט דערציילט, איז דא אויף די רבי אויכעט צייכנט זיינע הערות אין רבינ'ס אייגענע ביאורים אויף תניא וואס די רבי האט געשריבן ברענגט ער רש"ג ברענגט ער גרונם, איך מיין גרונם איז געווען א ער האט ווען ער איז געקומען אין אמעריקא האט ער געזוכט עפעס די ביאורים פון גרונם עפעס איז על כל פנים דארטן ברענגט ער וואס איז וואס דא דער ענין וואס די הקדמה פון תניא דאס איז דער ספר התניא איז דאך געשריבן געווארן אלס א ספר יסוד אין ענין פון חסידות. און ס'איז דא אנדערע חסידישע ספרים, ס'איז דא אסאך ס'איז דא חסידישע ספרים, ס'איז דא ספרים וואס זענען וואס זענען געשריבן געווארן פארן תניא, אבער זיי זענען געשריבן געווארן על דרך דער אלטער רבי אליין איז דא ליקוטי תורה, תורה אור, דאס איז עניינים פון תורת החסידות וואס מ'האט געזאגט אין פארשידענע פסוקים, אין פארשידענע מאמרי חזל. דער ספר התניא איז דער ספר היסוד פון עבודת השם על פי חסידות. ווי א איד זאל זיין א עבד השם על פי חסידות, איך מיין דאס איז דער ספר וואס זאגט א איד ווי צו זיין א עבד השם על פי חסידות, איז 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 די ערשטע זאך איז דער ענין פון על פי חסידות, איך מיין יעדער איד דארף דאך דארף דאך טון וואס ס'שטייט אין תורה ומצוות, איך מיין דאס איז דאך פשוט, איבער דעם דארף מען דאך נישט לערנען תניא צו וויסן אז מען דארף פאלגען דעם שולחן ערוך און טון וואס מען, איך מיין מען דארף פאלגען דעם שולחן ערוך דאס איז פשוט. און וואס איז וואס איז דער ענין פון חסידות? דער ענין פון חסידות איז א חוץ דעם וואס מען דארף פאלגן דעם שולחן ערוך, איז דא אויכעט א זאך וואס הייסט עבודה פנימית, דאס איז דא נאך א זאך, ס'איז דא עפעס א זאך וואס איז דא אין פנימיות אין פנימיות א מענטשן איז דא אויכעט אן עבודה, ווי ער ווי ער מסביר אין עבודה פנימית, איז כאילו דער הקדמה דא איז מוכיח אז ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט עבודה פנימית, כ'מיין אז מ'וועט לערנען וועגן א צדיק א בינוני א רשע. איז אויב מ'האט אויסגעפונען אז א בינוני איז א מענטש וואס האט נישט קיין עבירות, א בינוני האט נישט קיין עבירות, הייסט עס אין אנדערע ווערטער, איז וואס די חילוק צווישן אים און א צדיק? אויב א בינוני האט נישט קיין עבירות, איז וואס די אונטערשיד צווישן אים און א צדיק? מוז מען דאך זאגן אז מ'רעדט וועגן עבודה פנימית, דאס כאילו, דאס כאילו א הקדמה כללית צו די כללות ענין, דאס איז כאילו נאמר די ספר פאנגט זיך אן וביאור ענין, סוף פרק א'. אבער דער הקדמה איז כאילו צו מוכיח זיין אז מען דארף אנקומען צו א וביאור ענין, איך זאג סתם, אזוי דאכט זיך מיר שטייט דארטן בערך אין ביאור פון גרונם. אקעי. פרק א', תניא בסוף פרק ג' דנידה, משביעים אותו תהי צדיק ואל תהי רשע. ס'שטייט דארטן אין א ברייתא. סוף פרק ג' דנידה, אז מען באשווערט א אידן, וואס הייסט מען באשווערט די נשמה, ווען די נשמה איז נאך אין דעם עובר, צו איידער זי קומט אראפ אין עולם הזה, באשווערט באשווערט מען איר, תהי צדיק ואל תהי רשע, וואס מיינט באשווערט איר? דאס הייסט ס'דא ס'דא ווי ס'שטייט א משביע איז אויך מלשון שיבה, מלשון מיט א שין, מיט א שין שמאלית, דאס הייסט בכלל. א מענטש וויל דארף עפעס טון, איז דא א מושג וואס הייסט נשבעים לקיים את המצוות, וואס איז די ענין פון נשבעים לקיים את המצוות? מען וויל דאך טון די מצוה, איז וואס דארף מען שווערן? פשט איז, מען וויל, אבער מען ווייסט דאך אז ס'איז דא א יצר הרע, איז וויל מען ארויסרופן טיפערע כוחות, טיפערע, דאס הייסט א טיפערע התמסרות צו דעם ענין, מיט דעם וואס מען רופט ארויס א טיפערע התמסרות צו דעם ענין, אז מען שווערט רופט מען ארויס א טיפערע זאך, איז על דרך זה א נשמה איז דא די חלק הגלוי שבנשמה, און ס'איז דא דער חלק הפנימי שבנשמה. איז מצד דער חלק הפנימי שבנשמה איז נישט דא קיין ארט צו טון עבירות, אבער מצד דער חלק הגלוי שבנשמה, דארטן אז די נשמה קומט אראפ למטה איז די נשמה, די נשמה איז שייכות אז מצד דער העלם והסתר אז די נשמה אז מען זאל טון אז דער גוף זאל איבערוועגן די נשמה, ממילא וויל מען כאילו ממשיך זיין אין די נשמה, ווי די נשמה קומט אראפ בגלוי למטה, וויל מען ממשיך זיין פון די פנימיות הנשמה ווי די נשמה געפינט זיך למעלה, און דאס איז דער ענין פון משביעים אותו. דאס איז פונקט ווי א שבועה בפשטות, די פשט איז, בפנימיות נפשו וויל ער דאך נישט טון די עבירה, נאר ער ווייס אז אז לויט די אומשטענדן וואס ער וואס ער האט זיך געפינען, קען אמאל זיין אז ער טון די עבירה, וואס דער טייטש? דער טייטש איז, דער פנימיות הנפש וואס ביי אים וואס ער ווייס אז ער וויל נישט טון די עבירה, וועט נישט שטיין בגלוי. און וואס טוט אויף די שבועה? די שבועה איז ממשיך אז פון דער ארט וואס איז דארטן, דאס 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 איז דער טייטש מזמן, דאס איז ענין פון א שבועה, א שבועה איז צו ממשיך זיין א פנימיות'דיגע, א פנימיות'דיגע אוועקגעבן זיך צום אייבערשטן, און דעריבער איז משביעים אויכעט מלשון משביעים, מען זעטיגט אים אן, דאס הייסט אין דער איצטיגע מצב אפשר האט ער נישט די כוחות אדער גענוג כוחות צו קענען איבערוועגן די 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 העלמות והסתרים פון עולם הזה, און דאס איז איידער די נשמה קומט אראפ למטה איז משביעים אותו, מ'איז אים משביע, מ'איז אים משביע, מ'איז אים משביע, מ'זעטיגט אים אן, מ'גיט, מאכט אים מאכן א שבועה, כ'ווייס נישט וואס מיינט בפועל ממש די שבועה, אבער דאס איז דער ענין וואס מ'איז ממשיך פון די פנימיות הנשמה אין די חיצוניות הנשמה. שטייט אויכעט ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, דאס איז יעקב איז געקומען פון באר שבע, פון שבועה און חרנה, געקומען אין חרון אף של עולם, דאס על דרך די נשמה, די ירידת הנשמה למטה, וואס זאגסטו? איך ווייס דאס. דער ארום פון דעם ענין. לא הבנתי, למה? מה הגדרה חיצוניות'דיגע נשמה? כאילו איפה זה ניכר? איפה זה איפה זה ניכר יותר מהפנימיות? או ששתיהם לא ניכרים, או שלמעלה זה שתיהם אותו דבר, למטה זה שתיהם לא. עוד הפעם, ס'דא די נשמה למעלה, דערנאך שיקט מען די נשמה אראפ למטה, וועלכע חלק פון די נשמה שיקט מען למטה? מען שיקט נישט דער פנימיות הנשמה למטה, מען שיקט אראפ דער חיצוניות פון די נשמה למטה, דאס הייסט ל ל דער עיקר הנשמה בלייבט למעלה, דער עיקר הנשמה בלייבט למעלה, וואס קומט אראפ למטה איז נאר א הארה פון די נשמה, און דער חידוש איז אז אין דער הארה פון די נשמה וואס קומט אראפ למטה איז מען ממשיך פון די נשמה ווי ער געפינט זיך למעלה. דאס איז די טייטש משביעים אותו, מען טוט אויף אז אין די נשמה ווי די נשמה קומט אראפ למטה זאל מאיר זיין ווי די נשמה געפינט זיך למטה, למעלה. און דאס איז דער איתן שבנשמה, דער איתן בנשמה, דאס וואס תניא איז אותיות איתן, איז רעדט זיך ארום אז ס'איז דא אין נשמות מדריגות וואס ווערט א נשמה וואס ווערט אנגערופן דער איתן שבנשמה, דער חלק פון די נשמה וואס איז, בקיצור דאס איז דער איתן פון די נשמה. דאס איז די נשמה שלמעלה, דאס איז די יחידה שבנפש. על דרך, איך מיין יחידה אויכעט איז דא די נשמה למטה, איך מיין יעדע זאך איז דא, איך ווייס נישט גענוי די מדריגות, איך זאג נאר צו פארשטיין דעם ענין, מען זאגט משביעים אותו, משביעים אותו, וואס מיינט משביעים אותו? לא שומע. נו, אני, אני, אני צוחק, אני פשוט לא, אני רוצה, נו, אני רוצה להסביר, זו שאלה טובה, האם זה שבועה באמת? איז השאלה מה זה באמת? נו, נו, באמת, מה זה באמת? זאת אומרת, כאילו, מה באמת שבועה איז מה שאנחנו קוראים שבועה. וזה, אם זה דומה לשבועה באיזה בחינה, איז אז זה לא שבועה באמת. יכול להיות הפוך, ששבועה באמת זה העניין מה שאנחנו מדברים. מה שאנחנו קוראים שבועה, ששבועה בפועל, מה שאנחנו קוראים שבועה, בגלל שזה פועל מה ששבועה למעלה פועל. זאת אומרת איפה אמת ואיפה לא אמת. למשל יד, אומר, מ'זאגט יד, וואס מיינט א יד? א יד מיינט א האנט. למעלה כשאומרים יד השם, אומרים חסד, הוא נותן. איז מה יד באמת? יד באמת זה יד, מה שאנחנו רואים יד. למה קוראים שמה יד? שמה קוראים לזה יד, בגלל זה גם נותן. אבל האמת הוא מה שאנחנו רואים. אבל האמת היא הפוך. מה יד באמת? יד באמת הוא יד האייבערשטער, חסד. זה יד באמת. למה היד שלנו נקרא יד? בגלל שזה דומה ליד שלמעלה, שזה נותן. רק למטה, איך נותנים? נותנים עם יד גשמי. אז היד גשמי נקרא יד בגלל שזה דומה ליד שלמעלה. והיד האמיתי זה היד שלמעלה, לא היד שלמטה. היד שלמטה נקרא יד בגלל שזה דומה ליד שלמעלה. הבנת? כן, זה יסוד גדול. זאת אומרת, איך ווייס, ס'איז דא א מושג וואס הייסט א תורה. הא? יא. ווער איז ער? דער אמת'ער ענין פון יד איז א געבער. דאס טייטש יד. יא. איז א אפשיין פון יד למעלה זה היד שלנו. איז נשתלשל. זה מאוד חשוב להבין מה שאמרתי, אני חושב. זה הפשט, שטייט עפעס, איז פון של"ה, אז התורה מדברת בעליונים ומרמזת בתחתונים. זאת אומרת, התורה מדברת בעליונים. אבל למטה צריכים להסביר את זה. למטה מסבירים את זה, אבל זה לא פשט, בעצם בעולם שלנו יד באמת זה היד שלנו. איך מה היד זה אייבערשטער האט א יד? מיר האבן א יד. דער אייבערשטער האט א זאך וואס איז דומה צו אונז. ממילא קוראים לזה יד. זה לא ככה, זה הפוך. דער אייבערשטער האט די יד. און מיר האבן א זאך וואס איז א הארה פון זיין יד. אבל היד שלנו בגשמיות. אקעי. נאכאמאל, זה איפה אנחנו, איך הגענו לזה משביעים אותה, זה אשמתי. אקעי, בסדר, עוד הפעם. מיט אנפאנגען נאכאמאל. תניא בסוף פרק ג' דנידה, משביעים אותה הנשמה, קודם שאיידער זי גייט אראפ למטה, באשווערט מען איר, תהי צדיק ואל תהי רשע. מען באשווערט איר אז זי זאל זיין א צדיק, און זי זאל נישט זיין קיין רשע. כמובן אויב זי וועט זיין א צדיק איז דאך אוודאי נישט זיין קיין רשע, דאס איז א קשיא, אבער נישט ווען. תהי צדיק ואל תהי רשע. ואפילו כל העולם כולו אומר לך צדיק אתה, דאס נאך זאגט מען די נשמה, אז אפילו די גאנצע וועלט וועט זאגן אז דו ביסט א צדיק, וואס מיינט די גאנצע וועלט וועט זאגן אז דו ביסט א צדיק? דאס הייסט ווי ווען מ'וועט אויף דיר קוקן, ווי מ'וועט נאר נישט קוקן אויף דיר פון דער וועלט, ס'איז נישט פשט מענטשן זאגן, די מצב פון וועלט איז אזא מין סארט מצב וואס וואס לכאורה זאגט ער דו ביסט א צדיק, ס'איז נישט עפעס מענטשן זאגן, מענטשן זאגן ווייל מענטשן ווייסן, דאס הייסט מ'רעדט איצטער נישט מענטשן וואס זאגן פון דרויסן און דו ווייסט וואס טוט זיך אינעווייניג, מ'רעדט איצטער די וועלט ווי זי איז באמת, די וועלט ווי זי איז איז אין דיין מצב אין וועלט איז אזא מין סארט מצב וואס רופט ארויס אז מ'זאל דיר רופן א צדיק, ואפילו כל העולם כולו אומר לך צדיק אתה, אפילו די גאנצע וועלט זאגט אויף דיר אז דו ביסט א צדיק, ווייל באמת דיין מצב אין וועלט רופט דאך ארויס אז מ'זאל דיר רופן א צדיק, אבער פון דעסטוועגן היה בעיניך כרשע. דו ביי דיינע אויגן זאלסט זיך האלטן פאר א רשע. דא צוויי זאכן, ערשטנס, תהי צדיק, דריי זאכן, תהי צדיק ואל תהי רשע, קען מען רופן איין זאך צו צוויי זאכן, זיי א צדיק און זיי נישט קיין רשע, דאס איז די ערשטע זאך. און דערנאך זאגט מען אים, אז אפילו אז דער וועלט זאגט דיר אז דו ביסט א צדיק, וואס הייסט די וועלט זאגט דיר אז דו ביסט א צדיק? דער וועלט באמת, נישט די מענטשן וואס שרייבן אויף דיר הרב הצדיק, מען מיינט צו זאגן אז די וועלט באמת זאגט אויף דיר אז דו ביסט א צדיק, דיין מעמד ומצב זאגט דיר אויף דיר דו ביסט א צדיק, אבער פון דעסטוועגן היה בעיניך כרשע, דו ביי זיך אין דיינע אויגן זאלסט זיך האלטן פאר א רשע, דאס שטייט דארטן אין ניטא. וואס מיינט דאס די וועלט זאגט? ס'איז א ענין יחסי? די וועלט זאגט, דאס הייסט דיין ווייב זאגט, איך ווייס נישט ווי צו זאגן, דו ביסט א צדיק, כידוע. כ'ווייס נישט צו מ'מעג זאגן. זה גם חלק מהשבועה? הא? דאס איז עפעס א ווארט פון גערער פון בית ישראל דאכט זיך מיר, ניין? אז דער אייבערשטער און די ווייב ווייסט דו ביסט א צדיק. על כל פנים, איך מיין צו זאגן אז דער מצב פון וועלט באמת איז אין אזא מין סארט מצב וואס אימיצער וואס ווייסט דיין מצב ווי ס'איז, האלט אז דו ביסט א צדיק. ס'רעדט זיך אזוי ווי נח אין זיין דור. ניין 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 לא יחסית. בפועל ממש קוקסטו אויס ווי א צדיק, דאס איז די פשט, אפילו כל העולם כולו אומרים לך צדיק אתה, בפועל ממש, ווי מ'עט זיך נאר נישט א קער טאן מיט דיר, וועט מען זען אז דו ביסט א צדיק. דאס טייטש שוין מיטן תירוץ שוין. ניין, דאס איז די טייטש. קוקט מען אויס ווי א צדיק? ס'איז בפועל ממש איז ער א צדיק אדער בעבודה פנימית איז ער אויך א צדיק? מ'רעדט נישט בעבודה פנימית, מ'רעדט איצט די כל העולם, ווי די וועלט קוקט. ווי די וועלט קוקט, איז קוקט מען בחיצוניות, דאס וואס דו טוסט. דו פירסט זיך פונקט ווי א צדיק פירט זיך. דו פירסט זיך פונקט ווי א צדיק פירט זיך, אפילו כל העולם כולו אומרים לך צדיק אתה, ווייל דו פירסט זיך טאקע ווי א צדיק. מען רעדט איצטער וועגן די וועלט וואס ווייסט וואס טוט זיך מיט דיר. אבער פון דעסטוועגן ביי דיר אין די אויגן זאלסט זיך האלטן ווי א רשע. דאס איז די צוויי זאכן. דאן צריך שבועה. איך ווייס נישט, שטייט אויף דעם אז ס'איז א שבועה? איך געדענק עפעס אמאל געטון אין דעם און איך געדענק נישט ווי. דאס איז אויך א חלק פון די שבועה. ס'איז דא א רעדן. להבין שלא צדיק. וכו' וכו' וואס דארף מען האבן כח. אקעי, די מסקנא, לויט די מסקנא פון דעם ענין איז מובן. אקעי. וצריך להבין, יא, גוט מיר דארפן פארשטיין וואס מיינט היה בעיניך כרשע, מען זאל זיך האלטן פאר א רשע, אויב מען איז נישט קיין רשע וואס דארף מען זיך האלטן, די גאנצע מעשה קלעפט עפעס נישט, וואס מיינט מען זאל זיך האלטן פאר א רשע? וואס דארף מען זיך, כ'מיין, ווי קען מען זיך האלטן דאס וואס מען איז נישט? אדער מען איז א רשע אדער מען איז נישט א רשע. די וועלט זאגט אז דו ביסט א צדיק ווייל דו קוקסט אויס ווי א צדיק, וואס טייטש איך זאל זיך האלטן פאר א רשע? איך זאל זיך האלטן עפעס א זאך, איך זאל זיך איינרעדן זאכן וואס הייבט זיך נישט אן? לכאורה קלעפט עס נישט, ער פרעגט עס נישט. וצריך להבין דתנן אבות פרק ב' ואל תהי רשע בפני עצמך. אזוי שטייט דארט. איז די אלטער רבי לערנט דא פשט ואל תהי רשע בפני עצמך מיינט אז מען זאל זיך נישט האלטן פאר א רשע. דארט דארף איך פארשטיין וואס מיינט עס מען זאל זיך נישט האלטן פאר א רשע. אנדערע לערנען, די ברטנורא לערנט אז אל תהי רשע בפני עצמך מיינט אז מען זאל טאקע נישט זיין קיין רשע, מען זאל מען זאל מען זאל נישט טון זאכן וואס טויגן נישט און ממילא ווערן א רשע. עפעס אזוי כאפט עס, אבער אבער דאכט זיך מיר רבינו יונה, מען ברענגט פון רבינו יונה אז ער טייטשט טאקע אל תהי רשע בפני עצמך מען זאל זיך נישט האלטן פאר א רשע. אפילו א רשע זאל זיך נישט האלטן פאר א רשע. אה, איז לכאורה אויב ער איז א רשע וואס מיינט ער זאל זיך נישט האלטן פאר א רשע, ער איז דאך א רשע. ער מיינט צו זאגן ווייסט איר אז מען זאל נישט גריבלען, ס'איז דא מענטשן וואס וואס זענען פיינע מענטשן און זיי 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 און זיי טראכטן א גאנצע צייט אז אפשר דאס אפשר יענץ, ווייסט איר עפעס אזא אזא סארט אזא סארט מרה שחורה עפעס אזא איני יודע, איך פארשטיי טאקע נישט פשט, פשוט פשט, דאס הייסט אין גוטן מוט וואס איז פשט אין די אבות, אבער די אלטע רבי פרעגט עס אלס א סתירה, די אלטע רבי פרעגט עס אלס א סתירה, דא אין דער מאמר חזל שטייט אז היה בעיניך כרשע, דאס שטייט אין נידה, און אין אבות שטייט ואל תהי רשע בפני עצמך, ער פרעגט א סתירה, וואס איז פשט דא און וואס איז פשט דארטן ווייס איך נישט, אבער א סתירה איז דאס, דאס פארשטייען מיר, אז דא שטייט אז מען זאל זיך האלטן פאר א רשע, און דא שטייט אז מען זאל זיך נישט האלטן פאר א רשע, דאס איז א סתירה, דא שטייט היה בעיניך כרשע, און דא שטייט ואל תהי רשע בפני עצמך, אקעי, דאס איז שאלה, איין שאלה. וגם, און אחוץ די שאלה וואס איז א סתירה, איז דא נאך א פראבלעם. אגב, די שאלה ווערט נישט פארענטפערט עכט אויף די מסקנא פון אלטן רבי'ן. ווייל ער איז דאך נישט קיין רשע. ער ווייסט ער איז נישט קיין רשע. דער ואל תהי רשע בפני עצמך, עכט לויטן אלטן רבי'נס מהלך איז, צו וועמען רעדט מען? צו דעם בינוני איז דאך נישט קיין רשע, צום רשע וואלט איך נישט אלץ קיין רשע. אפילו כל העולם קען מען פארענטפערן לויטן אלטן רבי'נס מהלך. עפעס איז מתפלל כל היום. רגע, רגע, וואס, איר רעדט בכלל, וואס מיינט. די ערשטע שאלה אויף דעם זאגט אויף היה בעיניך קען מען פארענטפערן לויטן אלטן רבי'ן. דער אלטער רבי פארענטפערט נישט מען קען פארענטפערן. אקעי. דאס הייסט אז מ'לערנט די משנה אין אבות, ואל תהי רשע בפני עצמך, ווייזט אויס די אלטער רבי באדערט אים נישט וואס איז פשט אין מאמר חזל. זיין גאנצע פראבלעם איז ווי שטימט עס מיט דעם וואס עס שטייט היה בעיניך כרשע. דאס וואס עס שטייט אל תהי רשע בפני עצמך ארט אים נישט, און ממילא אויב ס'ארט אים נישט איז די מסקנא נישט דא קיין קשיא. וואס איז די קשיא? די קשיא איז דא שטייט אזוי דא שטייט אזוי, דאס וואס שטייט אין נידה פארענטפערט ער דאך אן אנדער פשט. און דאס וואס שטייט דא איז כפשוטו. איז לכאורה ממילא נישט קיין קשיא. די סתירה, נישט דא קיין סתירה. נאר וואס, די שאלה איז וואס מיינט פשוט פשט. נישט וועגן דעם פרעגט ער, נישט וועגן דעם רעדט ער. איי לכאורה זאל ער יא רעדן, ער איז נישט מחויב צו רעדן וועגן, ער פארשטייט. נישט וועגן, נישט דאס איז ער אויסן. נישט דאס איז ער אויסן. איך זאג על דרך הפשט. יא. און על דרך הפשט, אזוי דאכט זיך מיר געהערט רבי יואל זאגן, אז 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 על דרך הפשט פשט, מען זאל זיך נישט קריכן און מאכן זיך א רשע. אל תהי רשע בפני עצמך. פשט איז, גיי נישט זיך מחמיר זיין אויף זיך און כאילו האלטן זיך פאר א רשע. דאס איז, אויב מען איז טאקע א רשע, מען דארף נישט קריכן און מאכן זיך א רשע, דארף מען זיך נישט נארן, מען דארף וויסן אז מען איז א רשע, מען דארף תשובה טון. אבער אויב א מענטש איז נישט קיין רשע, איז נישט קיין רשע, אבער ער זוכט, ער זוכט עפעס מרא דחושבנא, עפעס מער ווי מרא דחושבנא, איז אויף דעם גייט אל תהי רשע בפני עצמו, גענוי וואס וואס איז דאס? דארף מען האלטן דערביי צו זיין א מענטש וואס בעצם איז ער טאקע נישט קיין רשע, און און ער קריכט און מאכט זיך א רשע, איז אל תהי רשע בפני עצמך. דארף דאס איז דארף נישט איבערציען די שטריקל בנוגע זיך מחמיר זיין אויף זיך, דאס אזוי כאפט עס כאילו. בקיצור. וצריך להבין דתנן אבות פרק ב' ואל תהי רשע בפני עצמך, דאס איז איין שאלה. נאך א שאלה וואס איז דא, וגם נאך א שאלה וואס ער פרעגט אויף די מאמר חזל אין נידה, אם יהיה בעיניו כרשע, אויב ער וועט טאקע פאלגן וואס ס'שטייט היה בעיניך כרשע, איז דאך ירע לבבו ויהיה עצב. ולא יוכל לעבוד הוויה בשמחה ובטוב לבב. ווי קען חזל אים הייסן? ווי קען מען זאגן אז היה בעיניך כרשע, א מענטש וואס וועט זיין בעיניך כרשע, איז עס דאך ירע לבבו ויהיה עצב ולא יוכל לעבוד הוויה בשמחה ובטוב לבב. קריק אפשר זאל מען אים זאגן אז האלט זיך פאר א רשע און פון דעסטוועגן ארבעט אויף זיך אז זאל דיר נישט ארן. אפשר זאל מען זאגן ער זאל זיך האלטן פאר א רשע, אבער ער זאל עפעס פועל זיין ביי זיך אז דאס זאל אים נישט שטערן זיין שמחה, זאגט ער ניין, ואם לא ירע לבבו כלל מזה, אויב ער וועט זיך, ס'וועט אים נישט ארן, אויב ער וועט זיך האלטן פאר א רשע, און לא ירע לבבו כלל מזה, איז דאך יכול לבוא לידי קלות חס ושלום, קען ער דאך קומען לידי קלות, דאס הייסט ער האלט זיך פאר א רשע, און פון דעסטוועגן פילט ער זיך נישט שלעכט, הייסט עס אין אנדערע ווערטער אז ער געוואינט זיך איין אז אז זיין א רשע איז נישט געפערליך, אז ס'איז א זאך וואס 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 דארף נישט פארדריסן, מצד אחד האלט ער זיך פאר א רשע און לאידך טאנצט ער. וואס איז א סתירה צו שמחה? וואס הייסט? א מענטש האלט זיך פאר א רשע איז לכאורה וועט ער זיך פילן שלעכט און ער וועט זיין און ער וועט זיין אומעטיג, וועט ער זיך נישט קענען זיין בשמחה. אלא מאי זאל. דו פרעגסט וואס מיט א מענטש וואס איז טאקע א רשע? איז די מעשה אזוי, צוויי ענטפערס. די פשוטע ענטפער איז, זאל ער תשובה טון. זאל ער תשובה טון און זיין בשמחה אז ער האט תשובה געטון. מ'זאגט נישט ער דארף זיין בשמחה כאטש ער איז א רשע. ער דארף תשובה טון. און זיין בשמחה אז ער טוט תשובה. דערנאך איז דא אויכעט דא א מושג אז ער פילט זיך שלעכט פון עבירות, איז דא א מושג, אוודאי דארף ער תשובה טון, ס'איז נישט דא קיין צייט אפצושטופן תשובה, ס'איז דא א מושג וואס ער, דער אלטער רבי זאגט אין סוף פרק כ"ו, אז ס'איז דא א מושג פון א מענטש וואס איז בעצבות פון זיינע עבירות אפילו עבירות חמורות, איז אויף דעם דארף ער אפשטופן דער עצבות און עס זאגן אין הזמן גרמא כעת לעצבות אמיתית, אפילו לדאגת עבירות החמורים חס ושלום, נאר קביעות עתים ושעת הכושר להתבונן בגדולת הוויה להיות נשבר באמת במרירות. אבער דאס איז מסתמא נישט די ענין פון תשובה, תשובה, וואס מיינט תשובה? תשובה, ביי אלטער רבי טייטש תשובה מיינט אז פשוט ער מחליט ער וועט מער נישט זינדיגען, און דאס קען ער טון גלייך. נאר די מרירות און דער דאס איז דארף זיין ספעציעלע צייטן. איז א געווענליכע געווענליך איז נישט די שאלה ווי אזוי קען מען זיך א עצה געבן, די עצה איז מען זאל תשובה טון. אבער דא שטייט דאך אין חזל אז אפילו כל העולם כולו אומר לך צדיק אתה, דאס הייסט דו ביסט טאקע קוקסט אויס ווי א צדיק, און פון דעסטוועגן זאלסט זיך האלטן פאר א רשע. אויב דו האלסט זיך באמת פאר א רשע, איז איינער פון די צוויי, אדער אויב אויב דו האלסט זיך באמת פאר א רשע, איז דאך ירע לבבו ויהיה עצוב ולא יוכל לעבוד הוי' בשמחה ובטוב לבב, און לאידך, אויב דו וועסט פועל זיין אז דו וועסט זיך האלטן פאר א רשע און לא ירע לבבו כלל מזה, איז יכול לבוא לידי קלות חס ושלום. איך הער נישט. הבנתי. זיין א רשע איז נישט קיין גוטע זאך. זה בטוח. היה בעיניך כרשע מיינט מ'דארף זיין א רשע? היה בעיניך כרשע מ'דארף זיך האלטן פאר א רשע. און א רשע איז נישט קיין גוטע זאך. א רשע איז אימיצער וואס גייט קעגן דעם אייבערשטן. א צדיק איז אימיצער וואס פאלגט דעם אייבערשטן. איז אימיצער וואס פאלגט דעם אייבערשטן איז א גוטע זאך, און מען פאלגט נישט דעם אייבערשטן איז א שלעכטע זאך. און אפילו עס איז דא א חזל אז זאגט מען זאל זיך האלטן פאר א רשע מיינט נישט אז מען דארף זיך האלטן פאר א רשע און זיין צופרידן אז מען איז א רשע. מען דארף זיין האלטן זיך פאר א רשע, און אויב מען איז א רשע דארף מען דאך זיין אומעטיג, זייער צובראכן אז מען איז א רשע. צו גיין זאגן אז מען דארף זיך האלטן פאר א רשע און זיין צופרידן אז מען איז א רשע איז היפך. הא? דו ביסט צופרידן אז דו ביסט בעיניך כרשע? אבער די צובראכנקייט פון וויסן אז דו ביסט א רשע דארף איבערוועגן די צופרידנקייט פון דעם וואס דו ביסט מקיים היה בעיניך כרשע. אזוי שטעל איך זיך פאר. זיין א רשע טויג נישט. איז בקיצור, נאכאמאל, ברענגט ער א גמרא אין נידה, אז דארטן שטייט משביעים אותו תהי צדיק ואל תהי רשע. און דערנאך ברענגט ער נאך א זאך וואס אפילו די גאנצע וועלט זאגט דו ביסט א צדיק זאלסט זיך האלטן פאר א רשע. איז אויף דער צווייטע שטיקל פון דעם מאמר חזל, אפילו כל העולם כולו אומר לך צדיק אתה היה בעיניך כרשע, פרעגט ער צוויי שאלות, ערשטנס פרעגט ער פון א סתירה פון א משנה, אז דא שטייט היה בעיניך כרשע, דא שטייט אל תהי רשע בפני עצמך, און א צווייטע קשיא איז אז מסברא אז לכאורה אז אז ס'שטימט נישט, אן די אבות פרק ב' שטימט עס נישט, ווייל ממה נפשך, אויב ער וועט זיך האלטן פאר א רשע איז ער דאך ירע לבבו ויהיה עצוב, און וועט נישט קענען דינען דעם אייבערשטן בשמחה, און לאידך אויב ער וועט ביי זיך פועל זיין אז כאטש אז ער איז א רשע, פון דעסטוועגן אם לא ירע לבבו כלל מזה איז דאך יבוא לידי קלות חס ושלום. איז וואס איז דער עצה? איז דאס די שאלה. איז דא גייט ער מסביר זיין אז דער ווארט רשע ווען מ'זאגט היה בעיניך כרשע מיינט נישט כפשוטו. דאס איז דער תירוץ, דאס איז נקודת התירוץ, אז היה בעיניך כרשע מיינט נישט כפשוטו. סוף כל סוף וועט ער לערנען אז ס'מיינט א בינוני. דאס איז די סוף כל סוף וועט זיין פשט. ממילא האט איז דער ענין איז נישט קיין זאך וואס איז א סתירה צו אל תהי רשע בפני עצמך, דער היה בעיניך כרשע איז נישט קיין סתירה ואל תהי רשע בפני עצמך, דאס איז בנוגע די סתירה פון די מאמר חזל. און אויכעט ס'איז נישט קיין סתירה צו ירע לבבו, עס איז נישט קיין ירע לבבו, ער דארף זיך נישט פילן שלעכט אז ער איז א בינוני. אפשר קען מען זאגן אז די ווערטער ואל תהי רשע רעדט מען נאר צו צדיקים, איינער וואס איז נישט קיין רשע זאגט מען אים אל תהי רשע. זיכער מען מיינט צו מענטשן וואס זענען נישט קיין רשעים. א מענטש וואס ווייסט אז ער איז א רשע, וואס הייסט אל תהי רשע בפני עצמך? דארף זיך נאריש. איך ווער שוין מבולבל, איך ווער שוין מבולבל. וואס? דערווייל האלט מען נישט ביים תירוץ, איך ווייס אפשר דארף איך נישט זאגן דעם תירוץ. דער תירוץ איז, מיר האבן אלע אלע האבן געלערנט תניא מסתמא. איז אלע ווייסן אז דער תירוץ איז אז סוף כל סוף אז דער ווארט תהא בעיניך כרשע מיינט א בינוני. ממילא איז דאס נישט קיין סתירה צו אל תהי רשע בפני עצמך, און ס'איז אויך נישט קיין קשיא גם אם יהיה בעיניו כרשע ירא לבבו ויהיה עצוב, פארוואס ירא לבבו? זיין א בינוני איז נישט דא קיין סיבה ירא לבבו, פארקערט אויב ער איז ירא לבבו ווייל ער איז א בינוני, איז די אלטער רבי זאגט אין פרק כ"ז אז דאס נעמט זיך פון גסות הרוח, אינו מכיר מקומו. יא. דאס איז דאס, דא האלטן מיר. אך הענין איז דא גייט ער מסביר זיין וואס מיינט א רשע, וואס מיינט א, וואס מיינט א רשע, וואס ווען מען רעדט א רשע, א צדיק, וואס איז דאס? אך הענין כי הנה מצינו בגמרא, ס'איז א הקדמה כללית צום כללות ענין. הנה מצינו בגמרא ה' חלוקות. ס'איז דא פינף דרגות וואס די גמרא רעדט וועגן דעם. ס'איז דא א צדיק וטוב לו און א צדיק ורע לו. און ס'איז דא א רשע וטוב לו און א רשע ורע לו ובינוני. באמת אין גמרא, סתם, אין גמרא שטייט נישט אלע פינף צוזאמען. דאס הייסט אין אנפאנג ברכות שטייט דארטן וועגן א צדיק וטוב לו און א צדיק ורע לו און א רשע וטוב לו און א רשע ורע לו. און אין סוף ברכות שטייט דארטן אז ס'איז דא דריי מדריגות צדיקים בינונים רשעים. ממילא אז מ'מאכט א חשבון, דא שטייט אז ס'איז דא פיר מדריגות, דא דערמאנט מען א בינוני, כאפט עס אז אין גמרא ווערט דערמאנט פינף מדריגות. דאס שטייט אין גמרא. איצטער, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, דערהערט מען דא אז אין א צדיק איז דא צוויי מדריגות. ס'איז דא א צדיק וטוב לו און א צדיק ורע לו. דאס איז די ערשטע זאך. ס'איז דא צוויי סארטן צדיקים. א צדיק וטוב לו און א צדיק ורע לו. און על דרך זה, ס'איז דא צוויי סארטן רשעים, א רשע וטוב לו און א רשע ורע לו. וואס איז דער פשוט'ער טייטש פון צדיק וטוב לו? וואס איז דער פשוט'ער טייטש פון צדיק וטוב לו? דער פשוט'ער פשט איז, א צדיק וטוב לו, א צדיק וואס אים גייט גוט. און א צדיק ורע לו איז א צדיק וואס אים גייט נישט אזוי גוט. בגשמיות. דאס איז בפשטות. דאס איז בפשטות. איצט אין גמרא שטייט, ופירשו בגמרא, אז צדיק ורע לו, צדיק וטוב לו איז דאס צדיק גמור. און צדיק ורע לו איז צדיק שאינו גמור. און וואס איז ווייטער די פשוט'ע פשט? דאס הייסט וויבאלד ער איז א צדיק גמור, איז ממילא קומט אויס אז ער איז א צדיק דעריבער אלס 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 תוצאה פון דעם איז ער א צדיק וטוב לו. וויבאלד ער איז א צדיק. כאילו ס'איז נישט דא קיין סיבה ער זאל האבן א עונש לאמיר זאגן. און מה שאין כן א צדיק ורע לו איז א צדיק שאינו גמור, וויבאלד ער איז פשוט ווי מ'לערנט פשוט'ע פשט, אז דער אייבערשטער וויל נישט אז ער וויל ער וויל אז אויב ער דארף האבן עפעס פאר די רע לו דארף ער אפקומען אין דער וועלט, ממילא איז ער א צדיק ורע לו, דאס איז די פשוט'ע פשט, איז צדיק וטוב לו איז נישט מתאר די צדיק זיינער, און צדיק ורע לו איז נישט מתאר דער צדיק זיינער, ס'איז נאר מתאר זיין מצב הגשמי, זיין מצב, זיין מצב, זיין מצב. נאר וואס דאס קומט אלס א צדיק, אבער ס'איז דא א מושג פון א צדיק גמור, ס'איז דא א מושג פון א צדיק שאינו גמור. וואס דאס אויך דארף מען פארשטיין, וואס מיינט א צדיק גמור און א צדיק שאינו גמור. שפעטער וועט מען דאך לערנען, געווענליך א מענטש הערט צדיק גמור, צדיק שאינו גמור, איז געווענליך נארמאלע מענטשן לערנען צדיק גמור מיינט ממש גמור, און א צדיק שאינו גמור נישט ממש פונקט. אבער אז מ'וועט באלד לערנען אין תניא וועט מען דאך פארשטיין אז אפילו א בינוני האט קיין עבירות נישט. ער האט קיין עבירות נישט, און ממילא אפילו א בינוני האט קיין נישט עבירות נישט, איז א צדיק דאך נישט דא וואס צו רעדן, איז אויב א צדיק האט נישט קיין עבירות, איז ערשטנס וואס איז די חילוק צווישן א צדיק און א בינוני, און וואס איז די חילוק צווישן א צדיק גמור און א צדיק שאינו גמור. איך מיין דאס איז די פשוט'ע זאך וואס מען דארף נאר פארשטיין, צו דערהערן אז מען דארף נאר פארשטיין, און די אלטער רבי גייט לבאר היטב דעם ענין, דאס הייסט גאר אז לאחרי זה האט נישט עפעס א זאך וואס איז עפעס א כאילו מעשה, איז א זאך וואס איז פשוט קלאר קלאר. ער גייט מסביר זיין קלאר וואס איז א צדיק גמור, צדיק שאינו גמור, א צדיק, יא, דאס איז, דאס איז ערשטנס, ופירשו בגמרא צדיק וטוב לו צדיק גמור, צדיק ורע לו צדיק שאינו גמור, און וואס האבן מיר דא ארויס אז ס'איז דא צוויי סארטן צדיקים, ס'איז דא א צדיק גמור און א צדיק שאינו גמור. דערנאך זאגט ער ברעיא מהימנא פרשת משפטים פירש אז צדיק ורע לו מיינט. שהרע שבו כפוף לטוב כו'. איז אין רעיא מהימנא דערהערט מען דא אן אנדער פשט אין צדיק ורע לו. דער פשוט'ער פשט אין צדיק ורע לו ווי מען לערנט געווענליך, איז דער פשט איז אז דער רע לו איז נישט מתאר וואס פאר א צדיק ער איז, ס'איז נאר מתאר וואס טוט זיך מיט אים אין עולם הזה. מה שאין כן אין רעיא מהימנא זעט מען אז צדיק ורע לו איז מתאר וואס פאר א צדיק איז ער. ער איז אזא מין סארט צדיק וואס האט רע, נאר דער רע איז כפוף לטוב. דאס הייסט א צדיק וטוב לו איז אזא מין סארט צדיק וואס האט נישט קיין רע, ס'איז נאר טוב לו. מה שאין כן א צדיק ורע לו איז א צדיק וואס האט רע, נאר דער רע איז כפוף לטוב. דאס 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 שטייט. ממילא לפי זה כאפט עס אז ס'דא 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 א צדיק וטוב לו איז איז א צדיק גמור, און ער איז א צדיק וטוב לו. דאס איז צוויי מדריגות אין זיין צדיק. דאס איז ס'דא צוויי וועגן ווי צו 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 מתאר זיין ווער ער איז. איין וועג צו מתאר זיין ווער ער איז, אז ער איז א צדיק גמור. און א צווייטע וועג צו מתאר זיין ווי ער איז, אז ער איז א צדיק וטוב לו. און על דרך זה א צדיק ורע לו איז אויכעט צוויי וועגן צו מתאר זיין זיין מעמד ומצב הרוחני. איין וועג איז אז ער איז א צדיק שאינו גמור, און א צווייטע וועג איז צו מתאר זיין אז ער איז א צדיק ורע לו, ער איז א צדיק וואס די רע כפוף לטוב, וואס ביידע, אלע די אלע, יעדער יעדער פון די פרטים גייט נתבאר ווערן בקלארקייט שפעטער אין פרק ט' פרק י'. קלאר דעם ענין. דאס איז, ער שטעלט אוועק דא אז ס'איז דא מדריגות פון צדיקים, ס'איז דא א צדיק גמור און א צדיק שאינו גמור, און ס'איז דא א צדיק וטוב לו און א צדיק ורע לו אויכעט אין טייטש פון עבודה. אקעי. בגמרא פרק ט', סוף פרק ט' דברכות, שטייט דארטן אזוי. איז דאס דאס שטייט אין גמרא. נאך בגמרא סוף פרק ט' דברכות שטייט צדיקים יצר טוב שופטם כו', רשעים יצר הרע שופטם כו', יצר הרע שופטם, און בינונים זה וזה שופטם וכו'. און אמר רבה כגון אנא בינוני. איז אמר ליה אביי לישבק מר חייא לכל בריה וכו'. איז דא עפעס נאך א גמרא וואס מ'דארף פארשטיין וואס טוט זיך דארטן? אז די גמרא זאגט אז ס'איז א חילוק צווישן א צדיק בין א צדיק און א רשע און א בינוני, עפעס אן אנדערע דערהער אז א צדיק איז יצר טוב שופטן און א רשע איז יצר הרע שופטן און א בינוני איז זה וזה שופטן, וואס מ'דארף פארשטיין וואס ס'מיינט גענוי, וואס וואס איז דאס בינוני זה וזה שופטן? וואס די אלטער רבי וועט שפעטער מדייק זיין, עס שטייט נישט זה וזה מושלים נאר זה וזה שופטן. און אויף דעם איז געווען עפעס א שקלא וטריא צווישן רבה מיט אביי, רבה האט געזאגט אויף זיך כגון אנא בינוני, און אויף דעם האט אביי גע'טענה'ט לישבקיה מר חייא לכל בריה וכו', ולהבין כל זה באר היטב. דאס הייסט, מען גייט מסביר זיין די אלע עניינים, דאס די אלע גמרות, דאס דער יצר טוב שופטם, און די יצר הרע שופטם, און זה וזה שופטם, און צדיק גמור און צדיק שאינו גמור און צדיק וטוב לו און צדיק ורע לו להבין כל זה באר היטב. קלאר, איך ווייס דער אלטער רבי ווען ער זאגט באר היטב מיינט ער טאקע באר היטב, איך זאג ער שעמט זיך נישט, אמאל זאגט ער להבין מעט מזה ער מעט, איך ווייס ער גייט מסביר זיין אביסל, דא זאגט ער ער גייט מסביר זיין קלאר. דאס איז דאס איז איין נקודה וואס מען דארף פארשטיין וואס טוט זיך, דאס איז וואס זענען די אלע מדריגות, דאס איז מען דארף פארשטיין וואס איז דא די אלע מדריגות, און וואס איז דא די שקלא וטריא צווישן רבה מיט אביי, צו רבה איז געווען א בינוני און אביי האט געטענה'ט לישבקיה מר לכל בריה. וגם להבין מה שאמר איוב בבא בתרא פרק א', רבונו של עולם בראת צדיקים בראת רשעים כו'. און אויף דעם פרעגט א שאלה והא צדיק ורשע לא קאמר. דאס הייסט די גמרא זאגט אין נידה אז ווען די טיפה ווערט ווען די טיפה ווערט נקלט איז איז יעמאלט איז ברענגט דער מלאך ממונה על ההריון ברענגט דער דער טיפה און ער זאגט טיפה זו מה תועיל דארטן גיבורי חלש איך ווייס חכמי טיפש עושר עני דאכט זיך מיר אבער צדיק ורשע ווערט נישט דערמאנט פארוואס ווייל הכל בידי שמים חוץ מיראת שמים פרעגט מען נישט וועגן צדיק ורשע און דא האט איוב געזאגט בראת צדיקים בראת רשעים. יא, די מעשה איז אזוי, איך מיין דאס איז ידוע אז אין מהרש"א שטייט דארטן אין בבא בתרא אז דאס וואס איוב האט געפרעגט, דאס וואס איוב האט געזאגט בראת צדיקים בראת רשעים איז געווען נישט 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 ווי ס'דארף צו זיין, דאס הייסט ס'איז נישט געווען על פי ראיה, דאס הייסט עס איז נישט געווען, עס איז נישט געווען ווי ער האט געזאגט, וואס ער האט געזאגט איז נישט געווען ריכטיג, און ער האט נישט געטארט דאס זאגן. און אויב אזוי, וואס פרעגט די אלטע רבי, גם להבין מה שאמר איוב, איך מיין אז מען זאגט אז וואס איוב האט געזאגט איז נישט ריכטיג, וואס דארף מען פארשטיין וואס איוב האט געזאגט, ער האט געזאגט א זאך וואס איז נישט ריכטיג, דאס איז איז כמובן די אלטע רבי נעמט אן אז ער האט יא געזאגט ריכטיג, איז די שאלה איז, גוט, איז איז דא פון רבי'ן, דא פון רבי'ן. איז אויב ס'געווען אן עוולה ווער זאגט אז ס'איז ריכטיג? מהרש"א זאגט נישט אז ס'איז נישט געווען ריכטיג. ווייל ס'איז נישט ריכטיג. אזוי שטייט, כ'ווייס, גוט זאל זיין אזוי. אבער על כל פנים, די רבי, ס'איז דא פון רבי'ן א הערה, די רבי, כ'ווייס ס'איז דא, די אלטע רבי אמאל זאגט כו' אמאל זאגט נישט כו' אמאל זאגט ער וכו', רבי'ן האלט עפעס גאנצע עניינים. איז על כל פנים דא שטייט בראת צדיקים בראת רשעים כו'. איז די רבי מדייק, וואס זאגט וואס זאגט ער דא כו', וואס דער כו', בראת צדיקים בראת רשעים, דאס איז די קשיא, וואס דארף מען האבן ווייטער. איז ווייטער שטייט דארטן אז מ'האט אים געענטפערט אז בראתי תורה תבלין. אזוי שטייט עפעס אין גמרא אז מ'האט אים געענטפערט בראתי תורה תבלין. אויב וואס ער האט געזאגט איז נישט געווען ריכטיג וואס דארף מען אים ענטפערן? איז דער כו' איז א באווייז אז דאס וואס ער האט געזאגט איז ריכטיג, ממילא ווערט די קשיא אז לכאורה והא צדיק ורשע לא קאמר, דאס הייסט אז דאס איז דער כו' כאילו ווי צו שולל זיין דער פירוש המהרש"א, אז דער כו' באווייזט אז ס'איז דא אן ארט צו לערנען די פשט כפשוטו. וואס? וואס איז ווי לערנט מען? זאגסט נישט קיין סתירה צום מהרש"א. איך הער, בסדר, ס'זאל זיין אזוי. על כל פנים, והא צדיק ורשע לא קאמר, איז נאך א קשיא. נאך א קשיא. איז ער פרעגט. אקעי. ס'איז דא כמה ביאורים און כמה וכו', אבער נישט אלע וכו'. איך מיין, על כל פנים, איך גיי נישט איבערזאגן ווייל ס'איז נישט דא קיין צייט. וגם להבין, דאס איז דאס. איז ער פרעגט א פארשידענע שאלות, ער פרעגט מאמרי חזל דאס הייסט, מאמרי חזל, וואס פרעגט ער דא, וואס איז דא דער ענין פון היה בעיניך כרשע, וואס וואס איז דאס, ווי שטימט עס, ווי קלעפט עס, ווי שטימט עס מיט חזל, ווי שטימט עס בעצם, וואס איז דא דער ענין פון א צדיק גמור און א צדיק שאינו גמור. ער פרעגט נישט אבער לכאורה ער דערמאנט עס דא א צדיק גמור א צדיק ואינו גמור ס'דא א צדיק ורע לו וואס הרשע ביה כפוף לטוב וואס מיינט עס גענוי? וואס מיינען די אלע זאכן? וואס מיינען די אלע זאכן? וואס מיינט דאס אז א צדיקים יצר טוב שופטם און רשעים יצר הרע שופטם און בין זה וזה שופטם וואס מיינט דאס? און וואס איז דא די שקלא וטריא צווישן רבה מיט אביי? יא דאס די אלע שאלות. און וואס מיינט אז בראת צדיקים בראת רשעים איז נאכאמאל למסקנא פון תניא, בראת צדיקים בראת רשעים מיינט אז ער האט באשאפן בינונים, ער האט באשאפן אזענע אידן וואס קענען ווערן צדיקים, וואס צדיקים מיינט אזא סארט איד וואס קען מהפך זיין נפש הבהמית, און בראת רשעים ער האט באשאפן אזענע אידן וואס זאלן קיינמאל נישט קענען מהפך זיין. דאס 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 אזוי כאפט עס לשון. אה, למאי נפקא מינה? מה השאלה שלי? לא שאלה, הוא אומר. היה צריך לענות לו. נכון. ער זאגט ריכטיג. ער האט זיך מס ער האט זיך מתאונן געווען. דאס אם זה מה שהוא התכוון, מה מה היה הבעיה? אה? מה תשובה? אוקיי, שאלה, טוב, טוב. אז איז נחכה עד שנגיע לתשובה בתניא לשאול את השאלה. הא? פרעגסט א קשיא. די צדיק און רשע פון בינוני און צדיק האט נישט צוטון מיט די טיפה, דאס האט צוטון מיט די נפש אלוקית. ס'ווענדט זיך וואס פאר א נפש אלוקית ער האט. וגם להבין מהות מדרגת הבינוני, דאס איז דאך לכאורה דער עיקר פון די אלע עניינים, גם להבין מהות מדרגת הבינוני, וואס איז דאס מדרגת הבינוני? שבוודאי אינו מחצה זכיות ומחצה עוונות, ס'איז נישט דער פשט ווי די וועלט לערנט, און באמת איז דאך דא אמת, כ'מיין אזוי שטייט אין גמרא, וועט שפעטער פרעגן, ער פרעגן זאגן אז אבער דער ווי דער פשוט'ער פשט איז א בינוני מיינט מחצה זכיות ומחצה עוונות, שבוודאי דער אמת'ער פשט מהות מדרגת הבינוני איז נישט מחצה זכיות ומחצה עוונות, שאם כן אויב דאס וואלט געווען דער פשט איז די ערשטע זאך איז איך טעה רבה בעצמו לומר שהוא בינוני ונודע דלא פסיק פומיה מגירסא עד שאפילו מלאך המוות לא היה יכול לשלוט בו איז ואיך היה יכול לטעות במחצה עוונות חס ושלום. איט סעיס דאס וואס רבה האט געזאגט אז כגון אנא בינוני איז דאס ווען ער האט עס געזאגט האט ער עס דאך געמיינט ער האט נישט געזאגט און סתם געזאגט און געמיינט עפעס אנדערש ער האט געזאגט כגון אנא בינוני האט ער דאך געמיינט אנא בינוני. אבער וואס מיינט עס? וואס מיינט עס? אויב א בינוני איז דער טייטש אימיצער וואס איז מחצה עוונות מחצה זכיות. ער קען זיך נישט איינרעדן אז ער איז מחצה זכיות מחצה עוונות. כ'מיין, איך טעה רבה בעצמו לומר שהוא בינוני. כ'מיין, ער קען זיך, מ'קען נישט מאנען פון א מענטשן אז ער זאל זיך איינרעדן א זאך וועגן זיך וואס איז נישט אמת. איז דאס וואס ער האט געזאגט אויף זיך כגון אנא בינוני איז מכריח אז א בינוני מיינט נישט מחצה זכיות מחצה עוונות. ועוד, און נאך א זאך ברענגט ער וואס צו פארשטיין וואס איז דאס א בינוני. הא? הוא רוצה להסביר עניין של בינוני, להבין מהות מדרגת הבינוני. אני שומע, אני לא יודע, אני שומע, אתה אומר, זה מבלבל אותך. בסדר, אוקיי. זה בעיה פרטית. בסדר, הוא בא לעזור לכל היהודים. ווער מאכט דערפון דריי מדריגות אין קשיות ביז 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 אחרונים שפעטער ביז מהות מדריגת הבינוני ס'איז דריי מדריגות אין די הבנה פון בינוני א גאנצע ביאור. וואו איז דאס? איך האב עס געהערט נאך זיי, איך האב עס נישט געהערט אויף טעיפ. וקיבלתי. כ'ווייס נישט. בקיצור, ער פרעגט וגם להבין, דאס איז לכאורה די עיקר השאלה, להבין מהות מדריגת הבינוני, שבוודאי די ערשטע זאך איז ער שולל זאכן, די ערשטע זאך איז ס'איז זיכער נישט מחצה עוונות מחצה זכיות, שאם כן איך טעה רבה בעצמו. ועוד, צו פארשטיין וואס איז דאס א בינוני, והרי בשעה שעושה עבירות, עוונות, ווען א איד טוט עבירות, איז דאך נקרא רשע גמור. ווי ער באלד זאגן, נקרא רשע גמור. ואם אחר כך עושה תשובה, איז נקרא צדיק גמור. ווען א מענטש טוט אן עבירה, איז דאך הייסט ער א רשע. און ווען א מענטש טוט תשובה, המקדש האיש על מנת שאני צדיק גמור, אפילו איז רשע גמור, שמא הרהר תשובה בליבו. און ווען ער טוט תשובה ווערט ער א צדיק. צדיק גמור. די גאנצע שאלה, גירסא גמור, נישט גמור, הכל וואס שטייט ביי גמור. דערנאך ואפילו העובר על איסור קל של דברי סופרים, איז אויכעט מיקרי רשע. כדאיתא בפרק ב' דיבמות פרק קמא דנידה, די גמרא זאגט דארטן אז אימיצער וואס איז וואס טוט דברי סופרים איז נקרא קדוש. המקיים דברי סופרים עפעס דברי רבנן איז נקרא קדוש, פרעגט די גמרא, און דער וואס טוט נישט איז נאר א קדוש ווערט ער נישט אנגערופן, ער איז דאך א רשע. רשע לא מיקרי. ער איז דאך א רשע, וואס עפעס מאכסט כאילו אז ער טוט, ער טוט, איז כאילו די חסרון פון נישט טון א דרבנן איז אז ער איז נישט קיין קדוש, אבער טון א דרבנן איז ער א קדוש, און נישט טון א דרבנן איז ער נישט קיין קדוש, ער איז נישט נישט נאר קדוש, ער איז א רשע, אזוי שטייט אין גמרא. דערנאך זאגט ער ואפילו מי שיש בידו למחות ולא מיחה איז אויכעט נקרא רשע בפרק ו' דשבועות, אז די גמרא זאגט דארטן אז ס'איז א חילוק די וואס זענען יכולין למחות און אינן יכולין למחות, אז אז ס'איז א חילוק פון די משפחה נישט פון משפחה, זאגט די חילוק מה החילוק רשיעי דמשפחתיה דרשיעי דלאו משפחתיה, אזוי שטייט אין גמרא. על כל פנים ס'שטייט ווערט אנגערופן א רשע. איז וכל שכן וקל וחומר במבטל איזה מצוות עשה שאפשר לו לקיימה. איין סעקונדע, איין סעקונדע. וכל שכן וקל וחומר במבטל איזה מצוות עשה שאפשר לו לקיימה, כמו כל שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק, שעליו דרשו רז"ל כי דבר הוויה בזה וגומר יכרת תכרת וגומר. ופשיטא דמיקרי רשע טפי מעובי איסור דרבנן. איז כאילו די אלטער רבי זאגט אזוי, לאמיר נאר פשוט איבערזאגן די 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 עברי. אז ס'איז א זיכערע זאך אז אימיצער וואס טוט אן עבירה ווערט אנגערופן א רשע. ווען ער טוט אן עבירה איז ער א רשע. און ער זאגט אפילו אימיצער איז עובר איסור דרבנן. דאס איז די ערשטע זאך. ואפילו מי שיש בידו למחות ולא מיחה, וואס לכאורה ווייזט אויס ס'וואלט געווען א סברה. אז עובר איסור דרבנן האט דאך געטון א מעשה, אין הכי נמי ס'איז א דרבנן אבער ס'איז א מעשה. מי שיש בידו למחות ולא מיחה לכאורה איז א שב ואל תעשה. איז זאגט ער ניין אפילו ער איז ער איז ער איז לכאורה על דרך הפשט אפילו ער איז ער איז יש בידו למחות ולא מיחה איז אויכעט נקרא רשע. פרק ו' דשבועות ווייזט אויס אז אז אויב אימיצער האט נישט מקיים געווען א עשה שטייט נישט. אבער אויב נאכדעם ווי מיר ווייסן שוין אז א איסור דרבנן איז א רשע, און אימיצער וואס יש בידו למחות ולא מיחה איז א רשע, איז כל שכן, אזוי זאגט ער, כל שכן וקל וחומר, במבטל איזה מצוות עשה שאפשר לו לקיימה ווערט זיכער אנגערופן א רשע. דאס איז די סדר הדברים. איז אימיצער וואס טוט אן עבירה ווערט אנגערופן א רשע, אפילו א איסור דרבנן, און אפילו מי שיש בידו למחות ולא מיחה, און וכל שכן וקל וחומר אז אויב ער האט נישט געטאן א מצוות עשה. הא? וועלכע פסוק? דער דבר השם בזוי שטייט אויף תלמוד תורה, אבער ער רעדט וועגן יעדע מצוות עשה. ס'קוקט אויס ער האט נישט קיין מקור, אזוי קוקט אויס, און אויף דעם באמת איז דא א קשיא. ס'איז דא א קשיא, די גמרא זאגט דארטן אז אלה איז מכפר, די שאלה איז וואס איז דאס מכפר, די גמרא קלערט וואס מכפר, אויב ס'איז א לאו איז דאך דא מלקות, אהער איז די גמרא זאגט אויב ס'איז א מצוות עשה, זאגט מען אויב ער האט עשה תשובה איז דאך אינו זז משם עד שמוחלין לו, וואס דארף מכפר זיין, און אויב ער האט נישט געטון תשובה איז דאך זבח רשעים תועבה, אזוי פרעגט די גמרא אין זבחים דף ז עמוד ב', אזוי האב איך געזאגט, איז איז. איז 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 אין אין שבועות אויכעט איז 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 לכאורה שטייט א מפורש'ע גמרא אז אימיצער וואס האט וואס האט געטון א עשה און האט נישט תשובה געטון איז מיקרי רשע זבח רשעים תועבה, וואס דארף די אלטע רבי ברענגען פון א קל וחומר כל שכן וקל וחומר מבטל איזה מצוות עשה שאפשר לו לקיימה לכאורה איז א מפורש'ע זאך. דאס דאס א קשיא וואס אימיצער האט געפרעגט דעם רבין. אין א בריוו עפעס דאכט זיך מיר פאר די נשיאות און און איך ווייס נישט גענוי וואס דער רבי דער רבי ענטפערט אז דארטן רעדט זיך ער האט געטון סיי א ער האט עובר געווען אויף א עשה און ער טוט נישט תשובה דאס הייסט עפעס ער טוט ביידע זאכן ער טוט נישט א עשה און ער האט נישט געטון תשובה אזוי שרייבט אזוי מילא נישט קיין ראיה איך וויל ארויסברענגען עפעס לא יודע. הא? אפילו א מצוות עשה. יא, אבער דארטן שטייט דאך ער זאגט די מצוות עשה, גראדע ברענגט מען א טורי אבן וואס זיי ברענגט, ער זאגט אויכעט די מצוות עובר געווען א מצוות עשה איז ווערט אנגערופן א רשע און ער ברענגט א קל וחומר די זעלבע זאך ווי שטייט דא אין תניא. אינטערעסאנט. אבער זיי פרעגן, געפרעגט פון דער גמרא, דער רבי זאגט נאר פון די גמרא נישט קיין ראיה. אבער על כל פנים דאס איז די נקודת הדברים, אז אימיצער וואס האט געטאן אן עבירה ווערט אנגערופן א רשע. און ער ברענגט שאלו ודרשו רז"ל כי דבר הוויה בזה וגומר יכרת תכרת וגומר ופשיטא דמיקרי רשע טפי מעובי איסור דרבנן ואם כן וויבאלד מ'איז דאך צוגעקומען צו דעם ער פרעגט וואס וואס איז דאס א בינוני ווען איז מען א בינוני ווען איז מען א בינוני ווען מ'טוט א עבירה איז מען דאך א רשע און אז מ'האט געטון תשובה איז מען דאך א צדיק גמור. איז וואס איז דאס די נקודה פון א בינוני? איז ועל כרחך הבינוני אין בו אפילו עוון ביטול תורה. ופשיטא? ס'איז א זיכערע זאך אז אימיצער וואס איז עובר. וואס איז דאס קשיא? אויב ס'איז א כל שכן וקל וחומר, פארוואס ווערט עס א פשיטא מיינט מען? וואס איז די קשיא? דאס איז א קל וחומר, די פשיטא. הא? אויב דאס איז א קל וחומר פון יענץ, איז ממילא אויב דאס איז א רשע איז דאך פשיטא דא איז א רשע. פשיטא דמיקרי רשע טפי מעובי איסור דרבנן. ואם כן על כרחך הבינוני אין בו אפילו ביטול תורה. משום הכי קען מען פארשטיין אז טעה רבה בעצמו לומר שהוא בינוני. איי אויב אזוי אויב ער האט אפילו נישט קיין ביטול עוון ביטול תורה וואס איז די חילוק צווישן א בינוני און א צדיק? איז דא גייט ער מסביר זיין אז א צדיק מיינט ער נישט נאר ער האט ער טוט נישט קיין עבירות נאר א צדיק איז דער טייטש אימיצער וואס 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 האט זיך געביטן זיין מצב. דאס איז די נקודה. און ממילא ער פאנגט אן נאכאמאל וואס איז מהות מדריגת הבינוני? די ערשטע זאך ער איז שולל אז ס'איז זיכער נישט מחצית עוונות ווי די פשוט'ע פשט, ווייל אויך טעה רבה בעצמו לומר שהוא בינוני. און צווייטנס, ועוד, בכלל קען נישט, דארף פארשטיין וואס איז דאס א בינוני, ועוד, בשעה ווען ער טוט עבירות איז ער דאך א רשע, און אז ער טוט תשובה איז ער דאך א צדיק, איז וואס איז דאס א בינוני? איז על כל פנים דאס איז זיכער, א בינוני האט נישט קיין עבירות. האט נישט קיין עבירות. האט נישט קיין עבירות. דאס איז זיכער. איי, אויב ער האט נישט קיין עבירות, וואס איז די אונטערשיד צווישן אים און א צדיק? דאס גייט ער באלד מסביר זיין. דאס גייט ער באלד מסביר זיין. על הענין אמיתית המטה. דאס איז דאס. נאר גייט ער דא פרעגן, והא דאמרינן בעלמא, דמחצה עוונות, דמחצה על מחצה מיקרי בינוני, דאס איז נישט פשט עפעס א טעות, מענטשן מאכן א טעות, ס'איז א גמרא. ס'איז דא ספרן של צדיקים גמורים, און ס'איז דא ספרן של רשעים, און ספרים נפתחים, און אימיצער וואס איז רוב זכיות, עס גייט אריין ספרן של צדיקים, און רוב עוונות, עס גייט אריין ספרן של רשעים, און מחצה על מחצה, דאס בינונים, שטייט דאס, והא דאמרינן בעלמא דמחצה על מחצה מחצה מיקרי בינוני. און ורוב זכיות מיקרי צדיק, און לכאורה דאס שטימט נישט מיט וואס מ'רעדט דא, ווייל דא זאגט מען דאך אז אפילו ער האט געטאן איין עבירה איז מיקרי רשע, איז אויף דעם גייט ער מסביר זיין אז ס'איז דא ווען מ'רופט א מענטשן א צדיק, צו א בינוני איז דא די שם התואר, שם המעלה, און דערנאך איז דא שם המושאל. ס'איז דא שם, א אמת'ע שם און דא שם המושאל. דאס הייסט אז מ'קומט צו א בית דין. און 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 צוויי מענטשן האבן א דין תורה, און די בית דין פסק'נט דו ביסט זכאי און דו ביסט חייב. מיינט נישט אז דו ביסט א זכאי און דו ביסט א חייב. מיינט אין דעם ענין ביסטו זכאי און דו ביסט חייב. איז אין בית דין איז נאר איין ענין. און דערנאך איז דא אין כללות הענין. דאס הייסט א שאלה איז אין לעבן, צו דו ביסט זכאי צו דו ביסט חייב, זאגט מען ער איז א זכאי, ער איז א חייב, ער איז א צדיק, וואס הייסט יצא צדיק בדינו, וויבאלד ער האט געהאט רוב זכיות. איז יצא צדיק בדינו, לגבי די כללות הדין, נכתב בספרן של צדיקים, דאס הייסט ספרן של חיים, אבער לאידך, צו ער איז א בינוני, צו ער איז א צדיק, דאס איז שוין אן אנדערע זאך, מען רעדט נישט איצטער לגבי עפעס, צו ער איז ארויס צדיק בדינו, צו ער איז נישט ארויס צדיק בדינו, מען רעדט וועגן אים אליין, וואס איז זיין מצב, איז וועגן דעם, דאס איז גאר אן אנדערע זאך, און כדי אז ער זאל הייסן א בינוני מוז ער נישט האבן קיין עבירות. קען ער נישט האבן קיין עבירות, און כדי ער זאל הייסן א צדיק, איז גוט צו זאגן אז ער איז א מענטש וואס לבו חלול בקרבו, האט נישט קיין יצר הרע.